Aron Repen vorengang hoi appointment ki pia puthak ka chesong pini pen ning korai sigecho. Bharatiya Janata Party voter sammelan mai kapadupon. Thevang polling station BJP atum arsigjit mai kang nipon. School inspectors Repen sai ke klema pathak kias e Samson teron aro tumpen pherang ke mai ke pha. Birta kila arado anaphan kardong pajirlo kardong non karbilong rea birta long pen ujang terang pi non birtang ton pen arjupon tha. Karbiang Long Autonomous Council ka parlu Soil Conservation pen Health and Family Welfare Department Joint Director Asai Kamalong Aron Repen appointment ki pia puthak RTI klembang phu patmo teron na pen hemphu intiatum kedamtang jang mini phai inkoyar ni pen KAC adon ria thengnolong jesong ponsi pini aru ni phai kri si arni anki ning koirai si ke choklo. Karbiang Long Autonomous Council ka parlu Soil Conservation pen Health and Family Welfare Department Joint Director Asai Kamalong vorenga hoi Aron Repen appointment ki pia puthak insai vek nangji nilitum KAC adon ria long ka chesong pini aning koirai si ke choklo. La an chesong det ta CM Dr. Tuliram Ronghang ingsamri anugang thongason chiplang det la so puthak prapjin pen insai vek nangji kali polote nilitum ka chesong intomti la penili tumaphan epranang armudda non pusi RTI klembang phu patmoteron pen aning ki pongpen pherang kya thengnu ningjepon illegal appointment of a song council of the Autonomous Council CM ke hai pano EM ke hai pano alang litum kan psychology dang hang kon pere lo la sila da pai klang da alang litum ada council serang hoi lo kan ni be ra la phang gali alang litum jongjum tharma alang litum jongjum le chapang ni ban sila da kan ni litum ki ma khara man to la de alang litum ra da phan li alang litum arjab uson te alang litum pinier ni ha da ki ki boy nang sai du ji polo se da me pinier ni da nang sai se de alang litum maning hang bet ali se ikla ma se langdam lu pulo tan te non lapuan chot kali alang itu kecemang ni pancot kali alang itu nge demokrasi ko kan kamarda rason lasi tuliram long hang ke hai pan itu bacai ga tu nang li prap jin pen labang so demokrasi ya mardar bang ka ki claim in tonic no jong si in tontip le ratang lang di nang li phan mor ratang sai ji asi labang so ka prap jin in tonic no tuliram long hang ke hai Vang pen ini tu ada illegally le ka soklem lapuson ta kali ini tu ada ke vang pen kona ne council property long le kang ni dali kona ne pine lo to wale ki khamkhidun boli ni tu ada kang ni ge isi public place lo ada ke badu da hempu bi rat he no hempu tangke raja hempu lo ne non police vang pen komani ga chutoi pen aja pen ada ni tu man na ki plungi aja ni posta na kan se gipu la bang ki tu ma thana ko lage tuliram rong hanga ke hai si police tu man ga chutoi se lapuson ni tu man ga thera ha aja la bang so ke ther ki hap gundagiri BJP gundagiri ke prapjin internal nang litum man radang landing situ alang litum penan paper media ban check meeting long lagi podo BJP corruption free kopi lo corruption free pemade non corruption free pema meaning man break through dak lo non corruption si choklem thubare lo BJP along tina corruption non illegal appointment la dak non corruption la pen kapre tarif lo bola nang hala dak la puson klang hoji na asi la bangke itum la det kali gwang jilang ani da tarif pon bom jidang la si prapjin pen la bang so kachupang lim ra da khia da ban kachupang intonic no nang litum man ratang pachop nang pahai dun ke nang litum man rat ha lang podo ko hanjang pahai nang litum nang hem ne nang rit ke chikima nang litum gari ador so china mo ko hali nang toy pon ali Aruni phai krisi ada por phai krisi por malom BJP Mahamaya Mondol Committee tumpen patir pipangsi dogmukak long kamteron auditorium holalong Bharatiya Janata Party voter samilana mai kapaman pon Mondol Committee mai phu porno intipen mai chari ponsi babu ti sopen aluhia tumaphan pachini pon la somaya long Mahamaya constituency long thongkebrai CPS atum chetong dongsi kedamtang MEC kilik hotpen mute non kewang ji MEC kilik la ansosi ki ongdung avot pen ka chepahai thu je phan la somaya long chethan chimum pon la somaya long aluhia man pen Karbiang Long BJP District Committee kongchun bang Keshab Timung VDC Chairman Rajesh Teron Dokmukak Municipal Board Chairman Biren Teron Mondol Committee mai phu kongchun bang la pen ki ongdung BJP long klembang phu bang phetum chetong dun Dokmukak pen vai song terang Karbilong rea berta
Poling hon milon labang so amai padu kono lasi labang so amai padu labang ke along 1031 apias do niltu Mahamaya si kadu kawe ulang pensi kami nanti tong elo unison community lasi laso along dia non kurang di MEC election dia niltu Mahamaya long mi senpen ke damkang 2017 aningkan anu MEC iliga hot pente pineng anso se ke paong dum pen ke pahai pan se dili kumpili jingwai konno la se humustia long puskale Mahamaya angkang lingkan project BJP sarkar nang budek pen diklaim kita development of kami mission la se pinang ana development kami lelo la se along tilapia dong puskame development bukan kami gili sikong lo la pen asuni mokha katu kami asuni mokha ta sarkar pen jenglok katu kami nang kili an kami rara tum kelong sikong lo se la panso se di palong puji pan ang kuni itu non kirang di MEC election kami panso sistem itu mission pen Mahamaya humusti pen jekai konto se pilih katu kami jingwai konlen lo itu angkang lo akhai Mahamaya constituency Mondol Amepu Urno Intipen Jalin si pini voter सम्मेलन mate voter conference vote kejok mate vote kejok along kacerok tok nengji buke matha pon abang tu bang pilipun kapan kacetong pon mate kacetong ponan lasing samjin chunjin samjin pen mesen pen labang so ame pachun pon lasi kacetong labang so melong apokanu pen polling station ame pu kongchun bang pen chenlo BJP ke claim abang ubang thi lapen ke mondol committee ame pu kongchun bang pen chenlo ilitung Mahamaya constituency long kai ke ta kacherok tok rat tan ke rabji kolong mate rat ke boy ke sunglo kengkam kache jordon din kache jardon din ke rab dunji tan BDC chairman Rajesh Terona ke hai lapen ke ilitum dokmoka municipal board mate town committee chairman Biren Singh Teron lapen ke muhila jalin bangki abang kutin atuman lapen ke mondol jalin bang kutin bang kitin mata milhin Bharatiya Janata Party district committee pen mili secretary mate chun bang pen ahin pen chorupaji committee lapen ke kewanggier ni Mahamaya constituency long bange tiket ke hanga bang ku bang ki ledu koikat sitame bang ki podo ta hai ke hanga bang ke nili pension lo sita kelongji abang ku ke nibetji lasi Karbi Anglong autonomous council Karbi Anglong rat kaching homnai ning che thenai ake hai sar Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be lapen Assam chief minister mate Bharat angkang kache thangnai a leader akhai Dr. Himonto Biswa Sharma Bhobesh Kulita BJP state president Khonidhar Sharma organizing secretary state lapenge district president BJP East district committee Dhon Singh Teron alang litum koma bhansi tiket pijima halabang so kipi mat halabang so kelong abang kolong si Mahamaya ara tumbang ke cerap ko cheto dumpo apen kelong we kabang dupan pahai dum makap apen nilitum cheparai iglo Mahamaya constituency longke non mat a candidate ke lalo Udumpul helo nilitum a candidate lo apen nilitum ning chekhe lapen bisas do Mahamaya constituency Lakhaing ko truck Duarbaguri MEC constituency ka parlu Thewang polling station BJP atumpen aru ni phai krei siarni Thewang polling station amaipu Roland Terang pensi mai chari pon lapen ki kongchun bang Mongol Singh rong pi pensi mai ke phalam thi jaipon Daihuri Lensa kongchun bang Jiten Teron BJYM amaipu Relepson rong pi ST Morcha kongchun bang Rajesh rong pi Rata Cyclem bang pu Martin Togbi Jameson Terang atum chetongdun जिंदाबाद जिंदाबाद रिचर्ड टॉपी जिंदाबाद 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 रिचर्ड टॉपी जिंदाबाद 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 डॉक्टर तुलसीराम रोहंग जिंदाबाद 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 डॉक्टर तुलसीराम रोहंग जिंदाबाद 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 डॉक्टर नमर मोमिन जिंदाबाद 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 डॉक्टर नमर मोमिन जिंदाबाद
Bangso mayalong MEC kilik nang ate bok hedajok laso MEC kilik hut non ki kimbom MEC Richard Tok biaphan Thewang polling station pen ki ong dungobut pen kapahai dunje phan laso mayalong Thewang polling station maipu Roland terang pen lamjai pon Hanboka pen Robinson ki Richard Tok be long left Richard Tok be long left Richard Tok be long left let's go Aruni phai kri siarni nijang karbianglong kolonga irrigation IBS sahemalong karbilo charia song semson teron aro tumpen pherangkia mai ingipon laso pherangkia mai long alang li tumpen kaning jepon ki karbianglong klimso tumaphan lukacharia nat kangthur ponje phan ronggrup arlon ta school hem dore pating lapen lahai school along kachari asona mungke doma kavema kelangdun chari jephan inspector of school Sanjay Malakkaralangli kelangdun nang jebang phulu bonta karbianglong west karbianglong a pharman ki along tinta school along sitami table chair desk benching lok asona son kapali dam dedet aputhak karbilo charlia song tumpen ningkang samsi chepaklang pon lapen alangli sai cheklem pa me poloti sodak pen kache song pon je aputhak pherang kya thengnu ningje ponthu jengkha pen babuteron karbilong re birta kedam tangani niltung ajak relevant resource along nitung long abang so kelong ateng pen nitung inut contract claim abang pu Sanjay Malakkar pu isi education elementary isi a level along supply mate desk bench lapen steel almara lapen 6 nut of footballs labang so ka supply inut abang pu west karbianglong ke sitame niltung me thekam long tengki respective school along kili nani aport anta lili dia a school nilitung long dolan tap aswa chalan according to the chalan number ateng long te council chalan number ateng long te AC ELE supply EDM 2020-21 179 now halap so order number ateng tuning kita tani council abang so school respective school ke long nang je polo sistami labang so Sanjay Malakkar inut a contractor labang so suppliers abang tuke pani dam dite labang so school dam asi jasame per din tum lochari song ma de west karbianglong district team ben di pudang kang tungal sona lo jongsi nangni pini pen ile tum labang so a hongjai a media hongjai bang bang det pen nangni jongsi labang so respective school labang suppliers nangni pani dam dik lo tang niletum kebang jilan arni ke karbilo chari song pen nangni phan so that pen nakang sai pon abang niletum long deng pon nang koku lasi nangli labang so ka choklem ke niletum kimat hadam ati niletum lo chari song bina lo chari asai hem long laki intir ji si asai hem halata ka so mar ka chari nangji mal so mar ka chari thai kangi long nangji a dings tame so mar pa ke pangi long de det ke alang ni osomar tumat abi ke chong sip lo bosi nilitum karbilo chari song pen klar dak pening je kan tum nasi nilitum labang so ongjai kan putot pung tung alang li jongsi lason ke chu abi ka chong sip jok prote nang li contractor inut suppliers amen ta chu enang ni karbianglong labang so school somar tumat abi chong sip jok ke chu palang e jok prote nang li labang so kampen ciri bomot bosi nilitum so dak pen jong dam dak ji nang nila bakso ke choklem be chok chipilu nile tu pudai make ke bang jila ngani same ke dam tani kan same nang itung la punil tung nang chini tung deres nang tung claim joy da do thai mane sa pinning tuning ani kan tang la bakso 2020 pen 21 long la bakso supply la benisi mang bumi me alam la busona lo la bakso Sanjay Malakkar so supplier pen isi school humtin ota nile tung thekong pano west karbianglong chola east karbianglong ta do thai mane sitame nilitum ke jong dang ke thekam mo teng lo te poan corruption bole kudia tamelo poan chopang ling ke thitang ke education department mate elementary education department halda isi ka charai komem mate council isi authority do halda ayem atung nang samdun ri puma ende alang ni anugang thong mate ame ka char je son thong alang chini unde ka thengjang lo ini kudai man nilitum ka bilo char song pen kudai man
nang ni ciji ni tu dia kangjang lu te pinia ni kan itu do cari sampai nang ni pan nang ciji no nang ni pan sampai nang ni immediate also action and to nang ni pan ni top ni tu ni kit then nang ni dong se ciji tu te pina hok lu nang ni tu pini la bangso media home jai kan sampai nang ni pan sampai nang pa ciji lo nang ni sampai la bangso puthak ke RD yang pin for action immediately action and to ni tu ni thi par anto so di lage labang lo wooden decks and bench ke 30 pairs se na tum pineng je polo sami school of tinta le le dabu second number na steel almara two nuts ke le nang polo ta le le dabu last itu si football usumar pan se part 2 ningka ne segment na part 2 tuning apot last one sports materials alalan 6 nuts football ta le le dabu la tinta materials ka supply ni suppliers amen Sanjay Malakar alang ni bangso Sanjay Malakar mangke copalang idalo besi dilitung karbilo chale song pen jong dam tak asi nangi pan bangso hong jai pen pachini yang tungke nangi su tong sekop pen bangso kam cheklem pan si dilitung in pen nangi pan pachini lu jong siklem beda pute dilitung putok ruile thole tholo nangi pan ditung so dak pen nang song nang ko pinya birta la ansi kang ton chalo kaduka via phanta kardo